Azul fell-awen, ansuf yis-wen s aniwel n Sisi. Ass-a wen-uqmeɣ jus d'orange concentré. Ad tessexlaḍem s waman, ad teffrem deg ufrijider, ad tettaddamem cwiṭ cwiṭ. Isufar, ad teḥwiǧem kilu n zrudiya, ad tgezmem des rondelles, nnefṣ n tejɣelt n la vanille, nnefṣ n tejɣelt tamecṭuḥt, 200 grammes n sskeṛ, sskeṛ mbeɛd ɛla ḥsab le goût-nwen, kunwi ad ternum neɣ ad tesneqsem, kilu n ččina, snat n tqarṣin, ad gezmem akka, ad asent-tekksem yakk iɣsan. Ma d ččina, xtir tamecṭuḥt-nni, Thompson-nni tamecṭuḥt, ur tesɛi ara iɣsan, plus facile. Bon, tura ad nerr zrudiya-agi ad teww, aql-i rriɣ i waman. Atan, tuqmem aman akkaki. Ad teww, tessewwem, tekcem cwiṭaḥ tiwwit waḥed 10 minutes, un quart d'heure. Umbeɛd ad as-nernu ččina d lqaṛes daɣen, ad wwen yid-s daɣen 10 minutes à un quart d'heure. Ad d-uɣaleɣ ɣur-wen. Atan tura ɛeddant 10 dqayeq. Ad as-d-rnuɣ ččina. Ad d-rnuɣ lqaṛes. Ad as-rnuɣ sskeṛ. Ad t-ǧǧeɣ ad yeww daɣen akka. Icelman n lqaṛes yakk d ččina yakk ad wwen. Akka ma ad sexten tura yakk wwan, ad d-uɣaleɣ ɣur-wen. Atan tura yewwa kullec. Tewwa zrudiya, tewwa ččina-nni akked lqaṛes. Tura ad t-ǧǧeɣ ad yismiḍ akkaki. Ad t-miksiɣ. Win yeksan le bras neɣ le mixeur. Kul wacu yeksa, ad t-imiksi. Ad d-uɣaleɣ ɣur-wen. Atan tura nekk ǧǧiɣ semmeḍ. Ur semmeḍ ara mliḥ mliḥ. Ata. Miksiɣ-t. Mazal-it yeḥma cwiya. Ata la consistance-nni-ines amek i tga. Tura wakka ad as-ternum aman. Ata. Il est concentré. Voilà. Ad as-ternum aman, ad as-ternum sskeṛ. Zrudiya akka tessewwem yid-s akka yakk, ur d-tettban ara le goût-nni-ines. D acu ad d-ibanen deg-s? Ad teɣleb ččina yakk d lqaṛes. Donc, ma teww, une fois semmḍet, ad as-ternum aman yakk d sskeṛ. Ur tettaqalem ara belli jus-agi yesɛa zrudiya. Yelha i warrac, imeqqranen. Y a pas mieux que le naturel fait maison. Ad txedmem deg uxxam. Teẓram belli d azedyan, teẓram acu yellan deg-s. Voilà. Ssarameɣ ad t-tɛerḍem parce que d bnin mliḥ. Ǧǧiɣ-ken di lehna d talwit ar tufat. Tanemmirt-nwen.